makhluk itu. Hai sahabat tolong saudara, assalamualaikum anak dalam sidang. Assalamualaikum. Maka tolong sahabat ajo kalau kita mengaji hakikat. Nyawa jotubuh alanya tosa kape jangan disangko dua lama. Kok disangko dula jatuh sase orang menang samunyo inge alim ulama banyak nak kiramat jangan lagi tu kabaca do bodoh Banyo kalapo mano nan tuo anak jo bapo mano na mudo kota do anak bapo tiado tajo sifat namo kajinyo Allah ju Muhammad di mana ko inyo di mana bana tampaknya tonyo ko indah tarang di hati kita jalanan sama kabatan barimbo tak mungkin biawa kamalawan buayo oi tak mungkin babi kawarna ruso tak mungkin tumbuh atan dua di kudo ada purasone Iada purasu dengan marasui ba apa bana lilinjo api ba apa pulo cincin jo jari bagara cincin karena de jari bagara tubuh de sipai mani ko iyo mati sebelum mati tentukan jalanan ke dilalui jalan kelawi akan diranangi singkola kulit talilaisi supaya nak dapat bijona kawi Allah la dudu di atas kursi kapalo jantung Muhammad berdiri di pangkal jantung asa buku dalam hati tampaknya itu diserang di kiri di situ pulau Abu Jahil berdiri baparan Muhammad tak manaru habi kok kalah Muhammad di peperangan ini negari makan hari makan Nabi kok mana Muhammad anggota suci anggota sama sekali masuk sarugo kapon rami oh baik
Oh
Iya
lati pangka iyo dun sana ay lagi siko. Sebagai nanti olah tuan rumah iyo kan jadi nande nyonyo. Dan menjadi di tamunyo. Kan sudah nanti oi mulanya to. Ya itu ay topan na singgala. Bari labanamu. Anelayo wala sakali soran. Kanala jurito. Iyo kininan bagitulah iyo ay malanan ka elonyo. Memang mangilinan denyo hari memang taruh hebat jalanyo. Dijali ajali lah si pinonton lah iyo batahan nanti muko. Layo ramila dengan datang layo banyak nandenyo tibo. Maalum acara di malam kini kan sudah iyo ay mulanya tu acara bayu bataga kudo-kudo iyo ay rumah de guru kita yaitu Buya Iyungku Nurdin Iyungku Sultan yo de galanyo. Memang yo kalau nan di daerah siko orang da asyam nandene inyo. Sebagai nani yo la de nyo Buya iyo ditampi ay de nyo nangko. Atau sebagai nan penceramah penda awan nande agamu. Bakato de Buya lah gitu tadi kalau dibawa ke tanah datar tapaso dia giala merenyo tapi kalau di Pariaman orang sabalilah tahu ju. Memang tahu nandeno bana gadang kete tuonan jomudo. Nan manggadi iyo protokolnya Dekan yo sudah nan melanya to. ay orang de kampung lah nenyo kita. Memang dia di malam nangko. Yaitu Iyungku yo Ustaz Daniel lah bay batu yo de galanyo. Ya itu yo dainan yo le tanah datar nana sada piral di zaman nangko. Kalau de gitu yo singko YouTube baliau namulo para tamu. Memang beliau lah de sabana iyo sabana lah de nyojengo. Oh dengan yo rahmatlah de nyo Allah pada malam nalaki ko dai kondang iyo tanah datar latibo iyo kapunggong nangko dai kondang yo Pariaman kalai cukui tibo di siko. Memang mengilau nandeno Buya mamang biasa paai lah jadi hijau. Kalau dai kondang Pariaman tuangku Munir de galanyo. Memang hai sultan yo rajo mudo akan itu nande galanyo. Sabana iyo lah de nyo mudo. Memang kaduna lagunya. Onde yo sampai yo lah sekarang baliau masih de nyo jomblo. Memang yo masihlah surang diri alias yo aluna donana punyo. Kalau lah ada orang di ponggong iyo nambah minai kaliau ko. Tamui iyo nandeno sajo tuangku sultan yo de handanya. Lapor iyo lah dekan sajo iyo kabuya de nyo kito. Walau tuangku nandeno munir ustad yo Daniel de jadi hijau. Iyo kini nan bagitulah. Aku tadi iyo Ustaz Daniel Allah
sana. Maaf dariku bukan untuk kau ulang. Sabar di dada rasanya sudah hilang. Kau bilang sahabatmu hanya teman sekolah. Di bawah meja kakimu menjongkek. Mana ku percaya, mana ku percaya, Alah mana ku percaya. mana ku percaya kalau dia sudah tua. Kau memang buaya pandai bersandiwara. Kalau hanya aku mengapa ada duga. Mana mungkin lagi maaf aku berikan. Sakit hati ini ya kuat nak tahan. Mana ku percaya, mana ku percaya. Alah mana ku percaya, mana ku percaya. Kalau dia teman sekolah. Tapi tolan deh bagara pulo. Lah tentunya kami ke bagara pulo. Gara-gara itu biasa, biasa dia dai biasa limbago. Lah ada imano jangan pusat kolamu teng. Betul, Mbak. Oh, masuk ke situ, orang tua, orang Di sambil bakanda irama juo, irama raminang irama bajojo. Manggale sate coba coba so kanda unyang nang joa jo Lontong sate, lontong sate sate lontong sate sate lontong sate lontong sate sate lontong sate sate bermacam-macam lai orang manggale, maunggo taruang bajojo kantang. lain sai nande tukang sate lajo harum gomo lade galeh nyo kambang jo harum gomo galeh nyo kambang dang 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 tiri tiri dang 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 pom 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 pom. Balain pulo orang manggale telu, pacita kare pacatalu cie. Laji ko di kajinan saparo umu nan jando ay ajo mandake Lontong sate, sate lontong sate sate lontong sate sate lontong sate bakwan duo. balain pulo orang manggale kantang, gadang kete kantang ibali urang. Dia gonang kete nan kadang tabuan. Dia gonang kadang kete masuk karanjang. Dia gonang kadang kete laka karanjang dang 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 dang. Tiri tiri dang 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 Balain pulo orang manggale taruang, ngan mudoran catuang kunan ora bali. Di ko na bujang panyuru antaruang busuk tala tak paguno lai Lontong sate, sate lontong, lontong sate sate lontong sate